إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وكافة الأنبياء والمرسلين والصحابة والقرابة والتابعين، خصوصا لوالدينا وقرابتنا وأستاذنا، وخصوصا على كل نيتنا شيء لله. لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: رب يسر ولا تعسر، رب تمم بالخير، يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا بابك يا كريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف: pelajaran ke-21 mengerjakan ibadah haji. Mengerjakan ibadah haji ialah melakukan ibadah-ibadah yang tertentu mulai dari waktu zuhur 9 Zulhijjah sampai 13 Zulhijjah di Arafah dan Muzdalifah, Mina dan Mekah. Saya tak kalau tahu tak di Arafah, Muzdalifah, Mina, Mekah. Cuman kita ya belum pergi haji tak, kita pelajari teori. Mudah-mudahan ada tapu kita yang berangkat haji esok tak ada banyak lagi yang kita dah mengerti. Mudah-mudahan saya tahun depan berangkat tapu kan. Doa, jadi kita nak ngajar kalau dah berangkat tu. Apa haji apa umroh kita. Kau sesama ngapal kita kok. Jadi haji itu ada waktu-waktunya. Jelas kita tahu dulu ilmunya kan. Ketika kita ada rezeki lagi kita tak sulit.
Waktu haji itu mulai dari 1 Syawal sampai tanggal 13 Zulhijjah. Tanggal 13 itu rayo haji yang keempat. Nah itu. Jadi mulai 1 Syawal itu lah mulai boleh mulai kita mengerjakan haji. Batas akhirnya tanggal 13 Zulhijjah, berarti 3 bulan. 3 bulan itu disebut namanya di dalam Quran itu bulan haji namanya, Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah. Cuman tidak ada orang mengerjakannya dari Syawal. Kenapa terlalu lama kita nunggu batas akhir itu? 3 bulan. Kalau mulai dari Syawal kita mulai mengerjakan haji lah. Tamu nunggu akhir lagi. Dan telap dengan larangan haji itu. Ada namanya larangan haji gitu kan. Biasanya orang tuh antak-antak kayu haji itu lah ngerjanya di tanggal 8 atau tanggal 9. Kayu haji kan tanggal 10. Nah, di tanggal 8 itu baru mulai. Jadi larangan haji itu tidak lama dia nahan nih. Paling sehari itulah atau 2 hari. Cuman boleh dimulai dari bulan Syawal. Mun akhirnya pemuncaknya tetap di kayu haji itu. Untuk mulanya boleh. Lain dengan umroh. Kalau umroh itu kapan boleh? Sebagi boleh. Penting ada duit berangkat ke sana. Wajiblah mengerjakan haji atas tiap-tiap orang Islam. Mukallaf cukup belanja, sehat serta aman di perjalanan. Sekali seumur hidup. Demikian pula wajib mengerjakan umroh sekali seumur hidup. Diwajib mengerjakan haji itu orang Islam. Kemudian bakal balik cukup belanja itu maksudnya apa? Dia tersimpan duit di rumah yang tidak ada kena artinya berlebih. Ada 60 juta di rumah, utang dia datik, dia makan tidak ada gaduh. Itu wajib tu. Kalau tersimpan duit tu wajib. Berarti dia tu lah terbilang orang berlebih tanpa tersimpan duit. Tersimpan tu artinya tidak ada tujuan keperluan wajib. Ada orang tu nyimpan duit mungkin nak buat rumah, itu kan keperluan wajib. Ada nyimpan duit untuk misalnya keperluan anak sekolah belajar, kau tak nyimpan berlebihnya, tapi tidak ada berangkat haji, berdosa dia tu karena dia ada berlebih daripada belanja dia. Sehat pula, dipatoknya macam tu. Bukan orang punya mobil, yang wajib haji itu bukan orang apa namanya bagaji tetap, yang jelasnya dia berlebih. Walaupun dia punya kebun dikit, cuman dia berlebih. Ada nyimpan, tersimpan dia. Waktu itu bisa. Wajib kita setidaknya sekali seumur hidup. Baik itu juga umroh. Man haji gini kok amat. Kalau kita naftar sehari kok 30 tahun akan datang baru bisa haji. Itu tergantung duit nih. Kalau nak cepat besar duit nih. Kalau nak berangkat tahun depan bayar 400 juta. Kalau 60 juta tu 30 tahun baru berangkat. Pokoknya yang nak berangkat mati. Rukun haji.
kewajiban-kewajiban yang mesti dikerjakan ketika haji. Pertama, ihram serta berniat. Ihram itu artinya kita memulai niat haji itu namanya ihram. Atau boleh juga disebut ketika ihram itu kita memakai pakaian ihram yang putih-putih tanpa ada jahitan lah. Nah, yang bas lempangan gitu. Pakai kain putih. Man kain putih itu sunnah. Nggak pakai warna hijau boleh, hitam boleh. Pokoknya selain putih boleh. Man kebiasaan, bukan kebiasaan, kebanyakan awang pergi haji itu dengan warna putih. Bukan berarti wajib, cuman sunnah. Nggak pakai warna lain silakan. Jadi niat mulai haji itu tadi itu namanya ihram. Dengan ketika lah berniat ihram itu ya pakai pakaian ihram dia lah. Pakai pakaian yang putih tanpa ada jahitan tadi. Itu laki-laki. Kalau betina ni yang penting nutup aurat. Muka itu buka, telapak tangannya itu buka. Itu betina. Kalau jantan ni tak boleh pakai baju, tak boleh pakai singlet, pakai tu lah nutup auratnya. Pakai 2 lembar kain lebar putih ni, sekok untuk buat kain ni, sekok untuk selempang badan. 2 lembar tu lah. Pakailah celana dalam. Yang lain tak boleh pakai. Jelas kita video, walaupun belum ke sana, ketahui dulu ilmu. Yang kedua, berhenti di Arafah antara tergelincir matahari 9 Zulhijjah sampai subuh. Jadi ada namanya wukuf di padang Arafah. Nah, bermalam di situ kan. Nah, itu mulai dari tanggal Zulhijjah sampai subuh 10 Zulhijjah. Yang ketiga, tawaf. Tawaf itu mengelilingi Ka'bah 7 kali, mulai dari Hajar Aswad. Hajar Aswad yang ada batu kecil hitam yang dibucu segi 4 Ka'bah. Kalau kita tengok gambar dari situ mulai. Pokoknya Ka'bah itu sebelah kiri kita jadi. Nah, kita mengelilingi 7 kali. Hitungan pertama dari Hajar Aswad sampai ke Hajar Aswad 1. Putar lagi 2, pokoknya 7 kali berakhir di Hajar Aswad lagi. Yang keempat, sa'i. Nah, sa'i itu ada namanya kaki Safa Marwah sana tu. Itu berjalan 7 kali kok dari Safa ke Marwah. Safa Marwah, Safa Marwah, Safa Marwah. 7 kali. Itu namanya sa'i. Berlari-lari kecil. Lari kecil tadi itu khusus untuk jantan, untuk betinanya berjalan biasa. Yang kelima, menggugurkan rambut sedikitnya 3 helai. Nah, itu juga kewajiban, harus mencukur rambut. Paling tidak 3 helai kita gunting. Nah, kalau sayang di rambut 3 helai jadilah. Dan rukun umroh serupa dengan rukun haji. Umroh dan haji itu sama. Hanya tidak dikerjakan berhenti di Arafah. Umroh tidak ada mengerjakan wukuf di Arafah atau berhenti di Arafah. Itu cuma beda, yang lain sama. Berhenti di Arafah ada padang namanya, kaki tidur di situ semalaman tu. Tidur kayak bermalam situ lah, tak pakai atap, tak namanya di padang kan, jam lapangan gitu. Ya, kalau di situ lah jantan betina campur aduk lah. Cuman di sana tu tak tik gini ya, nak main tertoleh jantan betina kan, awak haji kan. Bacaan niat haji, nawaitul hajjah wa ahramtu bihi lillahi ta'ala. Sahaja aku mengerjakan haji dan ihram aku dengannya. Jadi di sana ada masang niatnya.
Jam tu nawaitul hajjah wa ahramtu bihi lillahi ta'ala. Jadi kita tu dibimbing lah oleh orang-orang yang ngurus kita. Dia mulai haji tu tempatnya macam-macam. Kalau orang yang dekat Mekah tu di Mekah lah. Kalau orang yang lewatnya dari Madinah lah. Mungkin kalau jemaah kita kan masih ke Batam, mungkin ke Madinah dulu kan. Dari sana mulainya. Dan bacaan niat umroh. Karena umroh nawaitul umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala. Sengaja aku umroh dan aku ihram dengannya karena Allah Ta'ala. Itu kalau hafal bahasa Arabnya. Kalau tidak hafal, bahasa kita lah. Payaman. Sengaja aku haji dan ihram karena Allah Ta'ala. Wajib. Sengaja aku umroh dan ihram karena Allah Ta'ala. Cukup. Pekerjaan wajib haji. Pertama, berniat dari mikot tempat yang telah ditentukan. Mikot itu ada tempatnya khusus. Ada di Madinah, ada di Mekah. Masjid di Masjid di Madinah itu. Nah, di situ mulai kita tempat berniatnya kan. Tidak boleh dari Indonesia lah. Pokoknya nunggu sampai ke sana, sampai ke tempat itu baru boleh masang niat. Yang kedua, berpakaian lepas yang tidak meliputi anggota untuk laki-laki. Pakaian sejenis kain putih atau pokoknya tidak berjahit. Yang ketiga, bermalam di Muzdalifah pada malam 10 Zulhijjah setelah pertengahan malam. Yang keempat, melontar Jumratul Aqabah dengan 7 batu pada 10 Zulhijjah. Nah, di tanggal 10 Zulhijjah kaki ada namanya melempar kerikil, ngambil dawet lah kerikil di situ. Kerikil banyak di sana kan. Terus sebanyak 7 kali lemparan, buat 7 ekor lempar kerikil. Ada tempat lubangnya melempar. Yang kelima, bermalam di Mina pada malam 11, 12, 13 Zulhijjah. Malam hari raya kedua, ketiga, keempat. Yang keenam, melontar 3 jumrah tiap hari di hari 11, 12, 13 Zulhijjah. Tiap jumrah 7 batu dan semuanya berjumlah 70 batu. Nah, kegiatan namanya melempar jumrah 3 kali dalam sehari itu. Di tanggal 11 itu 3 kali melempar. Sekali melempar itu 7. Nah, jadi dalam 3 hari itu 21 batu. Jadi kalikan 3 hari, hari ke-11, hari ke-12, hari ke-13 itu masing-masing hari itu 21 batu. Cuma 7 ada namanya Jumratul Ula kan. Tiap jumrah 7 batu dan semuanya berjumlah 70. Karena 3 hari ini 21 kali 3 63. Ditambah melontar jumrah yang pertama ini 7. Jadi galo-galonya 70. Jadi kalau kita nak bawa batu, bawa 70, lebih tidak masalah. Kaki ada tapanan campak kan? Jelas hitungnya 7, sisa tidak masalah. Maka kalau kurang, rusak ibadah kita, maka bawa lah batunya lebih. Yang ketujuh, menjaga larangan-larangan waktu ihram itu. Apa itu larangannya? Pekerjaan-pekerjaan terlarang selama ihram. Ketika kita sudah mulai berniat haji, ada beberapa larangan yang tidak boleh kita kerjakan. Yang pertama, memakai yang meliputi badan. Artinya badannya harus ada bau yang terbuka salah satu. Tidak boleh tertutup kalau bau. Khusus jantan, kalau betina tertutup kecuali muka dan tapak tangan. Untuk jantan tadi
Selempang tangan terbuka. Nah, bahu sekok terbuka. Yang kedua menutup kepala. Nah, itu tak boleh pakai kopiah, tak boleh pakai sal, tak boleh. Jelasnya kepala terbuka. Untuk laki-laki betina tetap pakai jilbabnya. Yang ketiga menutup muka dan tapak tangan. Tidak boleh nutup muka dengan tapak tangan bagi betina. Awas buka mukanya dan tapak tangan. Yang jelas kalau tutup muka berjalan bayar. Jadi dia buka lah. Walaupun orang yang pakai cadar tu, pakai cadar yang jalan juga. Kalau sampai sana harus buka. Yang keempat, meminyaki rambut. Minyaknya rambut tak boleh. Yang kelima, memotong kuku. Nah, itu jangan ketika kita haji esok. Jangan minyak rambut, jangan letak kuku. Menjelang waktunya habis. Yang keenam, menggugurkan rambut. Tidak boleh, jangan ada bulu-bulu di antara badan kita yang gugur ketika kita dalam keadaan ihram. Kecuali lah habis waktu ihram tu. Bolehlah. Kapan waktu ihram tu habis? Ketika tawaf lah sudah, sa'i lah sudah, gundul lah sudah. Itu habis lah. Kalau lah sudah, kalau lengkap pekerjaan haji kita yang apa tadi kan, sudahlah. Yang ketujuh, memakai wangi-wangian. Tak boleh ketika ihram. Yang kedelapan, membunuh binatang daratan yang bangsa diburu. Membunuh binatang yang boleh dimakan. 9, akad nikah. Ke-10, bersetubuh. Ke-11, bersentuh dengan syahwat. Macam kadang orang dua laki bini pergi haji, mungkin waktu ihramnya 2 hari belum selesai, dikuatirkan ya. Kemudian pekerjaan sunnah haji yang disunahkan, mendahulukan ihram haji dari ihram umroh. Artinya ketika kita pergi haji, sekaligus kita mengerjakan umroh. Artinya haji juga kita, umroh juga. Yang kedua, mandi sebelum ihram. Sebelum kita ihram, berniat ihram, sebelum kita mulai haji, itu disunahkan mandi ihram namanya. Yang ketiga, sembahyang 2 rakaat sunat ihram. Ketika kita lah sudah berniat ihram, kita disunahkan sholat sunat ihram. Yang keempat, berpakaian putih. Artinya pakaian selain putih boleh, tidak harus putih, sunnah putih. Yang kelima, memakai wangi-wangian sebelum ihram. Sebelum ihram boleh. Keenam, membaca talbiyah setelah berniat. Talbiyah itu labbaik Allahumma labbaik. Ketujuh, tawaf kudum kalau ia ihram haji. Tawaf itu banyak modelnya kan. Ada namanya tawaf kudum untuk memulai haji, ada namanya tawaf apa namanya, tawaf perpisahan, tawaf wada namanya. Jadi ketika kita mengakhiri haji, itu diakhiri dengan tawaf lagi. Ada namanya tawaf nazar, ada orang bertawaf nazar. Kalau aku macam tu lagi, aku nak tawaf. Itu wajib tawaf. Bacaan talbiyah haji atau umrah. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la syarika lak. 3 kali. Kapan baca itu? Ketika kita sudah niat baca niat haji tadi, kau disunahkan baca terus. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata lak wal mulka la syarika lak. Macanya ketika kita sudah niat haji.
Itu disunahkan memperbanyak baca itu. Kemudian baca selawat, kemudian mendoa, banyak-banyak beribadah di sana. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Inti ya di sana tu. Ibadah-ibadah yang kita kerjakan sekolah. Kalau tukang baca Quran, banyak baca Quran. Kalau tukang sembahyang sunat, banyak sembahyang sunat. Itulah. Kalau pekerjaan wajib yang pernah kita sebut tadi lah. Untuk menambah pahala di sana tu, amal-amalan yang kita tahu lah. Jadi kalau kita tak golah ngerti ke tauhid, ngerti golah sembahyang di sana tu tidak golah. Karena tu yang paling penting di sana tu kan. Pahala sembahyang bersama dengan 1000 kali sembahyang di Siko, sekali sembahyang sana. Kelipatan 1000 kalau di situ elok di masjid yang sunnah dikunjungi itu salah satunya Mekah, kemudian Madinah, kemudian Masjid Aqsa. Nah, sabaran ini ke Palestina, ya mungkin lah. Itu 3 ekor tu yang disunahkan. Habis ya, salah haji. Itu yang kau cerita yang wajib ini. Yang gak kita aning-aning orang tu segala ada macam latih menasik haji itu sunah-sunah. Kalau tukang baca, kalau tukang ya sudahlah. Habis kitab kita ya. Ada kita baca dikit riwayat ringkas dari Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu. Kalau kitab kita kitab mazhab Imam Syafi'i. Beliau adalah berbangsa Arab Quraisy, namanya Muhammad bin Idris. Imam Syafi'i itu nama aslinya Muhammad bin Idris bin Abbas bin Utsman bin Syafi' bin Sa'id bin Ubaid bin Abdun Yazid bin Hashim bin Muttalib bin Abdul Manaf, nenek keempat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artinya Imam Syafi'i itu keturunan langsung daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelum zahir atau sebelum lahir, ia dan bundanya meninggalkan Mekah pergi ke Ghurrah dan meninggal ayahnya di Ghurrah. Dan di tahun 150 Hijrah beliau zahir setelah berumur 2 tahun, ibunya kembali besertanya ke Mekah. Dan ia telah hafaz Quran dalam usia 7 tahun. Di Imam Syafi'i itu perlu kita ketahui kepintaran dia, umur 7 tahun dia sudah hafal Al-Quran. Belajar fikih pada mufti Mekah Muslim bin Khalid Az-Zinji. Belajar hadis pada Sufyan bin Uyainah dan Imam Malik di Madinah. Demikian telah menganut mazhab Syafi'i ulama-ulama besar tiap-tiap abad. Dan wafat beliau di Mesir. Nah, artinya kuburnya di sana pada tahun 204 Hijrah radhiyallahu anhu. Jadi malam kita tamat seko kitab. Mudah-mudahan ilmu yang lekat lah. Jadi sama-sama kita pada malam hari kita kirimkan Fatihah untuk pengarang kitab kita yang disusun oleh Haji Adnan Yahya. Untuk dia Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم وفقنا لمرضاتك وثبتنا على دينك. اللهم يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم آتنا علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم ارزقنا رزقا ولا تعب ولا نصب إنك على كل شيء قدير. اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شر نفسنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك على كل شيء قدير. اللهم سلمنا وسلم ديننا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم إيماننا وسلم اعتقادنا وسلم معرفتنا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. ربنا زدنا علما ووسع لنا في رزقنا وبارك لنا فيما رزقتنا واجعلنا محبوبا في قلوب عبادك وعزيزا في عيونهم واجعلنا وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. يا كثير النوال يا حسن الفعال يا قائما بلا زوال يا مبدئا بلا مثال فلك الحمد والمنة والشرف على كل حال. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.